släppa tyngden gott ned i benen. Känn att du lager rum i bäckenet. Du kan släppa ut magen. Motsättning till att träcka den in. Kan du släppa den ut och släppa brystet ned. Och släppa skuldran ned. Vi starter med balanseträning. Du lägger vekta över höger fot och släpper så mycket upp på vänster att du kan hålla balansen. Det är ju blicket du känner att du vickar över, så håller du på balansen gott i mitten. Du ska kunna hålla balansen i mitten. Bäckenet i plan, skuldran i plan. Ut av balanse, i balanse, og der armene skal kunne henge løst. Flytte vekta over i venstre fot, fin balansen. Du bestemmer selv om du vil ha høyre fot litt nedi, eller slippe den helt opp. Etter hvert kan du prøve å løfte foten litt grann. Känner hela tiden att bäckenet är i plan. Lyft knäet. Släpp armen. Känn också att foten och läggen kan vingla. Känn att du står gott på det benet du står på. Og holde balansen uten å vikke. Holde deg ned. Sette foten ned. Og lande. Løfte over på ett ben igjen. Løfte. Bøye litt ned. Komme bak med foten. Skyve her ned. Strekke leggen. Igjen, finne balansen. Kjenn at du kan slippe i armene. Skuldrene får slippe ned. Skyve hæren ned. Vekta over på venstre bein. Finne balansen. Du kan slippe deg litt med den andre foten. Eller løfte den opp. Lande. Strekke knærne. Slippe deg ned. Vekta over den andre foten. Lette litt på her. Eventuelt hele foten. Bøye kneet. Komme ned. Komme bak. Skyve her ned. Strekke leggen. Og puste. Kjenn at du har balansen. Trene balansen. Vekta på fremste fot igjen. Komme frem den andre foten. Sette ned i. Strekke knær. Og land. Slippe ut til setemusklen. Magen. Kjeven. Armen.